Bagwi tiyar khaijak obo hwnkhe muphrai bokong tai aluk tai risum moso tai phanthok mwkhwi. Obo hwnkhe mui, muini mui bono khaksa khai tonkha. Obo hwnkhe mosla, mosla hwnkhe tamo hwnkhe risum tai moso tai piyaj no ranani bagwi chakhuro ordek tonwi tonjak. Ang video khainani hinwi uansugwi ramo ramo se video khaio. Hinkhe phanthok mwkhwino bo hino alga khe tonkha, tabuk piyaj ragrana. Piyaj no rai rwkha. Oro tai khaksa tongo, obono hwnkhe tai raliya, bono polasa polasa khe se khugwi risinai. Ang abo hai khe muiyo rwnani belai kheno hamjago. Naidi, polasa polasa khe khuka hwnkhe bono oro risinai. Polasa polasa khe khugwi omo thogwi yokha hwnkhe norom sa wngwi thogo. Tini karai o songliya, dego se songsinai, o jaga o songnai.